Don. Ah. Eh, dak lo ado, ah. Pas, pas, pas. Kalau indak ado, toko meja. Eh, kan lainnyo. Ado, Don. Ah, ko nyo, Don, ah. Ah, tu, ah. Aku ambo tolong, Sutan, ah. Ha. Awak lai, pandeka? Agiah, pandeka. Iyo, ndak ado di ambo pandeka. Ai, bansaik nah pandeka. Tu awak nan batolong namo tu. Ha. Ai, ko bunuah awak pandeka ko. Ayo, tolonglah mandan ko, stek, pandeka. Awak pikia batu dulu, ah. Ai, ko nan kalai dek pandeka untuak ni, ka. Hop, tabang, eh. Ha. Hop. Ha. Angku mudo kalau tapi kalah, jan main. Onde mande, di siko pandeka kironyo yo. Eh, Datuak. Apo kaba, Tuak? Ah, baranti lah pandeka, main lo. Pandeka nyo panggia jan ajo nan panjang. Apo? Nan iyo bana lah ko, Tuak. Iyo. Disuruah kini ko juo. Apo garangan tajadi tu? Alun tahu ambo doh, pandeka. Ambo ko lah, Sutan. Dek karano Tuanku Rajo nan Panjang mamanggia ambo. Batua. Ambo permisi dahulu. Baitu Angku Mudo, ah. Iyolah. Kok, bak apo carito ko lah sudah. Habis lah. Nan kini salasai jo lah dahulu. Nan kini ambo pai dahulu. Eh, yo. Sampai pandeka. Ai, kanai bek rangok beko pandeka. Eh, baa ko Angku Mudo. Takuik kalah pandeka tu mah. Alun salasai mainnyo lah pai. Iyo, jaleh awak kalah kini ko. Eh. Bilo lai kito, apo kito salasai ko lai? Ah, tu, ah. Baapo caro lai? Ah, pulang lo lah awak lai. Ah, jadi. Ah, ka manga siko lai ko. Iyo. Ndak masuak situ dek ko doh. Iyo, lah, pulang lai. Jadi. Lai manang pandeka main bando ko? Oi, ampia lai, Datuak. Datuak dapek imbau lah. Oi, sedang kali, Tuak. Eh, eh. Eh, eh, eh. Apo pandeka? Apo nak calian? Mancaliak-caliak den. Luruih-luruih sajolah mancaliak tu. Indak tahu ang sia ko. Den nan banamo Pandeka Kambuik. Mato gadang, rambuik kusuik. Jarang makan, acok takantuik. Weh, pandeka. Wah, sembarang pandeka, pandeka. Sakali, wah. Baru dibaco, alah disaponyo, wak. Walaupun baitu, sia mandakek, kanai lambuik, lai jaleh diang dak? Lai pandeka. Ha, lai jaleh tu, Dang. Itu baru Pandeka Kambuik. Alun lai den. Lah tau ang sia den. Ha, den ne banamo Pandeka Tulang Basi. Juaro tangah nan rami. Pai malam pulang pagi. Karajo hanyo bajudi. Alah jaleh tu dek ang. Alah, pandeka. Kalau baitu, pai, barangkek. Den kunyah kapalo ang beko. Capek pai. Jadi, pandeka. Hah. Iyo mantun malah. Mancaliak-caliak ereng karajonyo. Iyo, pandeka. Batua, pandeka. Mari kito jalan. Kito jalan lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak kalian. Assalamualaikum, Tuan. Pandeka, Tuan. Yo, masuak. Ampun baribu kali ampun, Tuan. Ampunkan malah badan kami ko. Dek mandanga Tuan maimbau, tasirok darah di dado, gumanta sabatang tubuah, lamah sagalo pasandian, lamah jo kandua tali sarawa, taroroh sampai ka lutuik, Tuan. Pulang maklum kapado Tuan. Usah pandeka baolok-olok. Mangkonyo pandeka denai imbau. Denai ka manomui rajo babandiang. Eten di ladang patohunan, di sawah nan ketek-ketek, di sika duduak bapilihan tigo. Jikok tumbuah silang sangketo, kalian molah ka manolongkannyo, alah ka tarang tu dek kalian. Jikok baitu kato Tuan, kami lah paham tantang itu. Iyo bak kato urang juo, Tuan. Jikok jariah tantangan buliah, nan payah tantangan labo, Tuan. Pulang maklum bakeh Tuan. Ondeh mandeh, alun manggarik lah pitih pangana kalian tu. Lai jaleh dek ambo apo mukasuik awak tu, Tuan. A nan kurang dek kalian lai? Gaji, Tuan. Gaji baa juo, kan lah tinggi gaji ambo agiah salamo ko mah. Iyo, tapi Amak Siroi di rumah. Demo jo baru, Tuan. Jadi caritonyo mintak naiak gaji kini ko? Iyo, iyo. Batua, Tuan. Kini baitulah. Iyo. Tagak pandeka baduo. Jadi, bia ambo jalehan. Iyo, Tuan. Ha, kini baitu pandeka. Iyo, Tuan, Tuan. Biasonyo pandeka bara ambo agiah gaji? 1.500.000. 1.500.000? Iyo, iyo. Buliah. Kini baitu pandeka. Iyo, Tuan. Ambo naiakan gaji pandeka. Biasonyo pandeka ambo gaji 1.500.000 sabulan. Batua, Tuan. Kini ambo naiakan manjadi 1 juta sabulan. Hah? Iko, Pandeka. Iko naiak apo turun? Dari 1.500.000 ka 1 juta. Apo juo dek kalian lai? Indak, indak turun tu, Tuan. Turun? Iyo. Ambo raso model itu, Tuan. Cubo kalian pikia. Ambo tanyo ciek. Tolong kalian jawek partanyaan ambo. Iyo, Tuan. Jadi, Tuan. 1.500.000, bara buah nolnyo ko yo? Limo, Tuan. Limo. Limo, kan? Iyo, Tuan. Ha, ambo batanyo sakali lai. Iyo, Tuan. Kalau 1 juta, bara buah nolnyo? Banyak ko, Tuan, anam. Anam, Tuan. Bara? Anam. Anam. Anam, kan? Iyo, Tuan. Ambo batanyo sakali lai. Iyo, Tuan. Ma yang banyak, limo pado anam? Iyo, banyak anam. Anam, Pandeka. Ma yang banyak? Anam, Tuan. Anam, Tuan. Anam. Iyo. Ha. Yang anam nolnyo apo tadi? 1 juta. 1 juta. Berarti banyak 1 juta. Ha, cadiak kalian jadi pandeka. Ndak makan Mak Paja, Pandeka. Tacarai Mak Jiroi ko, Pandeka. Apo juo dek kalian lai? Ampun, Tuan. Kalau kalian masih protes, ambo tambah naiak sakali lai. Ijan lai, Tuan. Ijan lai, Tuan. Alah, sagitu, Tuan. Alah, sagitu juo lah, Tuan. Alah. Kami manuruik kini, Tuan. Ah, iyolah, kalau itu, ambo tetapkan gaji kalian manjadi 1 juta sabulan. Jadi, Tuan, walaupun hatiku menangis. Kini baitu malah, Pandeka. Iyo, Tuan. Kito cari Rajo Babandiang. Jadi, Tuan. Ambiak sanjato. Kalau baitu malah, Tuan, bajalan Tuan malah dahulu, kami mairiang di balakang. Ayolah. Datuak. Iyo, Tuan. Tunggu rumah dek Datuak. Kami mancari Rajo Babandiang. Hati-hati di jalan, Tuan. Ayolah. Barangkek kito. Iyo, Pandeka.